Муаллимар, са муаллим аваз. Чаз Тайчинский курбацубнава, олениннясом и рис варёный, апельсин, компот из сухофруктов, плитка Алёнка. На 61. Кьвед лагьай тӀуьн вуч? Кьвед лагьай рис отварила. Як исятда успевать хьаначир, а точно гузвайди. А вот исятда. Як аквазвач хьи? Як ина квач кьван, як чна ина. Это куриное мясо. Им вуч эвер чи, гьина къачузвайди? Абур гуьне. А, гуьне. Икьван яцӀу гур аялри гьикӀ ийизва? Аквазва, Мирваш. Вай. Абур шуькуьрдай жезвач? Программа ма гила, они, чтобы распределили, чтобы каждому ребёнку вичин кьадар авайди ма. Зугъа вукьани яцӀузвачни хама? Не, не, кушай. Им какая она? Кураги. Им гьина атайди курага? Им, курага хкизва. Гьам чи продукт можно? Чи. Квез вуч бес жезвач? Вуч? Ихьтин детский плитка я. А, гьабурни гузвай залура? Роман Шамсудинович, вопрос, самый-самый чтивый вопрос к чему? Газовые нельзя лагьана, но электро сейчас вот хьаначир кӀвалахар, гила вроде кутуна программадик. Но это мы каждый год то, что говорим, и же подключать мы не можем, потому что, во-первых, деревянный пол, сад и трёхфазное вот это электричество, всё менять надо здесь. Ибур тоже затуш. Смета авуна зурбица. Авунвайди уже, сумма ввели, в смысле, они приезжали, всё, два раза даже приезжали, да. В смысле, вот это всё Расима Угади сейчас вопрос. Ну, я так сейчас не смогу сказать, потому что, значит, а так, алцумна у нас потолок течёт, перечень, всё, и потолок у нас тут. Марф у нас оттуда течёт прямо из низких. Повар? Куь вуж? Помощник. Куь вуж? Посудомоечник. Пуд кас ама? Квез агакьзавани аялриз куьне гузвани? Стараются, рано приходят. Ну, утром в 7 часов уже здесь. А куьне и куь 10-аз кӀвалахал ян гузвайди? Эгер кӀанзава, Нариман Шамсудинович, 10-аз кӀвалахал ян гуз, 11-аз кӀвалахал, 12-аз кӀвалахал. Нариман Шамсудинович, ихьтин кӀвалахал. У нас в первых классах, и на первый класс мы так сделали, у них сейчас уроки, всего три урока по 35 минут. 9:55 у них заканчиваются уроки уже. 9:55. Вот мы сегодня, да, три урока. Вот теперь мы, вот мы же говорим, вот мы сегодня уже график поменяли, 9:55, ровно 10:00 дети будут здесь, первый класс. По одному классу мы сейчас, ещё почему такое немножко график дегишанчина, потому что только по одному классу кормим в связи с этой сейчас. Понятно. Понятно. Мад вот вопрос вот этот, вот, и всё. Ещё, Нариман Шамсудинович, сейчас хтанвай меню, я хочу, вот, помогли нам, да, вот. Там немножко цены были другие. Мы сделали своё меню. Мы имеем право. Мы сделали сейчас 10-дневное своё меню. Куь автономное образовательное учреждение, организация. Куь если аялриз гьикӀ кӀанзаватӀа, чи диде-бубайриз гьикӀ кӀанзаватӀа, гьакӀ авун лазим. И второй вопрос. Амма закондал амал авуна. Гъавурда кьуна? Заходите, садитесь. На ваши места, здравствуйте, на ваши места. Шумуд лагьай классда авайди? Сад лагьай классда авайди? ГьикӀ кӀелзава? Хъсан кӀелзава. Школа сад лагьай классда авайди? Хъсан аялар? Переводдал кӀелда? Къачуна? Молодцы, аферин. Квекай балаяр я? Вири вадрал кӀел хьуни, балаяр? Молодцы, молодцы. Приятного аппетита, что вам. По отдельности сейчас. И класс Гаила, по отдельности. Аялри гъилер чухузвани кам? Я, первый шумуд класс авур? Три класс, пуд класс авур, 50. Я, аялри, ана чка вукьун, я буря цукъара. Са класс, Нариман Шамсудинович, из-за того, чтобы дети друг с другом не общались. Сейчас рекомендации такие. Лезгидал рахада вун за класс? Кьаз кван. А, им вуч я? Лезгида. Вуч я им? Туп. За вучиз исятда? За вучиз? Я, за вучиз? За вучиз? Гадарзава. Гадарзава. Хъаз. Вуч я хъаз? Гадарзава. Мячик. Туп. Туп. Яхъ. Гила зав вахце. Гила вав гуз. Вуч я им? Туп. Мячик. Я? Чан балаяр ава? Итимар авайбур ава? Им пакаман няни лугьузва? Вучиз? Ибур квез чина къвезва? Ни къачузва? Директор къачузва? Шумуд кас ава классда? Са куьн ава? Шумуд аял ава? Чаз 51 аял ава. Ша чаз 50. ТӀуьн гузвай шумуд аял ава? А? ТӀуьн гузвай аялрин кьадар гьикьван я? 51 гуз цӀи. 51 гузватӀа, квез хьун лазим я помощник повара. Хъа, яда, хъа. А, насос авай я? Чими хьайи яд ава? Чими яд, чими бур я. Им газдин я? Ам газдин. Газдин я, ахпа инал чна электрический система изкӀватӀа кӀан. Им вуч я? Има атӀана хтан тир. Гьа, абур я. Электрикри чна рекомендовать авуна иски чкаяр авуна. Ибур палар, ихьтинбур лагьана, напряжение слишком высокое, может быть, и пол дегишарай эциг жезвани чка? Пол дегишарай, и системадин кӀанда, куьрин бур кӀанда. А куьрин вуч ибур, цӀийибур кьван куьрин? ЦӀийибур лагьай, и колонка физвайбурни ава, гьабур сунук чаз небезопасно, да. Гьа чна и ада са камфор электрический ятӀа, пуд камфор газовый. Иман чна ишлемишзавач школада цӀийи. Ва и кӀаник квай ишлемишзавач. Вири подводитьни чна электрика гьабур цӀийи школа жеди, цӀи гатӀунда эцигиз школа. Са тӀимил кьван эхъ хъия, сабур хъия. Вуч ава квез тӀуьна, къалур хъия. Ахкур кван. Куьне тест на коронавирус фенвайди я? А, гана тест чна, так, всё. Якни квайди я. А, исятда агакьна кӀанзава. Зун са кас я, зун агакьна кӀанда. Им куьлуьз гатӀунзава. Им куьлуь. Гьа, гьадал тӀур ама я. Аялри незвани? Мад вуч гузва куьне, баба? Къе чаз мад помидорар свежий. Мад вуч гузва? Компот. Къе печеньеяр. Печеньеяр, мад вуч ава? Компот, чай. Компот гьар гузвай чна. Ва къе вуч гузва куьне? Къе печеньеяр. Ну, бегьад хорошо. Первый, второй незва ма, аял. Печеньеяр незва. Бес жемит кӀандачни? Компот гузва, компот. Компот. Сокар гузва, чна сокар. Къе куьн, за квевай хабар кьазва, къе куьне вуч гузва? Сад лагьай борщ, кьвед лагьай аш я, гузва печенье, гузва помидор, мад вуч гузва аялриз? Чна икӀ хьанва, къе гзаф къат са кӀур вахтунда сокар аниз хьанач. Пул чаз гьа 3000 такьатна кӀанзава. Ахпа къе гзаф къат са иб тӀуьнарни. ГьакӀ хьайила чна сок шей гуз жезвач. Чай. Срочно организуйте чай или это. Ибур чай. Продуктами, ну, по-моему, и складской, и, по-моему, чна. Ина вуч ава? Морозильная камера. Морозильная камера, дополнительно къачурди я. Мясной продукты. Им гуьне яни куьне ийизвайди? Балугъ авач хьи? Балугъ авай, балугъ отдельно чна кабинетда. Отдельно. За тӀалабда ина лагьай месэлаяр, амма куь аялриз мус гузва куьне тӀуьн? ТӀуьн 10:25. 10:25. Шумуд, кьве классдиз санал гузва, ахпа муькуь кьве классдиз санал гузва. Мус, эхиримжи ам мус жезва? 11:25. Гьадал куьтягьзава яни куьне? Перерыв вахтунда гузвани куьне, гьикӀ ам ийизва? Ва, тарсун гьавадни тамаз. Гьазур и перемена жезва. Исмил кьван геж-геж жезвачни, нисиндиз мукьув яз? ГьакӀ. Нисиндиз уже кӀвализ хъфидай вахт. Гьа, кӀвализ хъфидайла тӀуьна хъфида ман кӀвализ аял. Туьл къарна вичин фу. Кура аватӀа гьакӀ ийида. Исятда тӀуьрла ахпа нисиниз аялди фу недани, куьне ахтармишнани, диде-бубайрал алукӀнани куьне? Алукьна, абурукай аялар чпи са тӀимил кьван кашна катзава хьи уже. Ва куь диде-бубайрал аялрал чпин алукьа, чпиз гьикӀ къулай ятӀа. Куьн ахпа тӀуьн къвезвани абур? Ахпа нисиниз гудани, нисиниз мукьув гудани, аялди кӀвалени са вуч ятӀани недайвал, са яр-емиш недайвал. Ахпа за тӀалабда, куьн винидаз гила помидорар гузва куьне, са юкъуз помидор гайитӀа, муькуь юкъуз са апельсин це, а там, пакат кьуз са банан це. Месела, чун совхоз Герейханован сад лагьай отделениедиз фейила, апельсинарни гузва, плиткаярни гузва, компотни ава. Абур агакьзава, квез вучиз? Ну, можно сказать, помогаю я. Куьне вуч куьмекар гузва? Как разносчица в данный момент, а так с утра там пока. Школада, я? Да. Куьне аялар ифинар алцузвани? Конечно. А муаллимри? Конечно. Авани чи муаллим? Кьвед авайди я, в данный момент они на больничном. Тестикь хьанвайди я, Пневмония хьанва. А, стажым я? Гьабурухъ галаз алакъада авай муаллимар икӀ ава? А вот просто чё, ну, они не контактировали. Абурун не столько пневмония, наверное, здесь. Когда чаз чир хьайи вахтунда, гьадан юлдашдикай ам акатна, чна моментально изолировать. Яни алакъа хьанвайди я? Гьа бронхиталарни ава, пуд хтулни чна учительни сразу кӀвализ хкурна, больничный. Исятда икӀ ава абурун гьал? Нормально. Лекарства тоже дали. В больнице лечат. ГьикӀ ава гьал? Четин гьалар физвани, чавал, тахьайтӀа регьятдиз физвани? У кого как, по-разному. Куь абурухъ галаз алакъада авани телефонда? Конечно. Больничный тоже недавно продлили, потому что у меня была одышка. Алахъна чун кӀвалахиз.